saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 wa wĩoo, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 23 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda tũkũmbanĩsye maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũthingĩlĩĩla kũmwĩnũkya Ruto nyuvaninĩ ũkĩte maisukumĩĩa ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Silikalĩ ya Masakũ kwathana kwĩanĩĩsya maendeeo isionĩ syonthe Kangundo na kũminũkĩlya mĩlati ĩla yakwamie. Amũika kũweta maemete kwĩyandĩkĩthya kula kwa kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na nzama ya IEBC. Na silikalĩ nene kũweta nĩ kũsyokea ĩngĩ kũnengane ilovia sya nyota kwa amũika ĩtina wa kũthyũũka isionĩ syonthe. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nũemetwe nĩ wĩa na etongosya kwa taamu ũmwe? We nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nũemetwe nĩ wĩa na etongosya kwa taamu ũmwe, o tondũ methĩĩtwe maiweta? Tũnengeleelye ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku, masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ĩũĩ kwĩsĩla kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kũthingĩlĩĩla kũkwatana kũĩkĩĩthya kana nĩsyamwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete, maiweta Akenya ta matesa kwĩtĩkĩla ĩngĩ ũtongoi wake. Ndeto ila maneena nthĩnĩ wa ndambũka kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Aineena ndambũkanĩ ĩĩ, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, ĩtina wa James Orengo kũweta kana Raila eekie kũawa. Susan Kavili nũkũelesya. Mwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, wa DCP Rigathi Gachagua, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i, ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Mloti ni one term. Ndambũkanĩ yoo atongoi aa nĩmesĩle isionĩ sya Bomet Town, Mulot na Longisa ila syĩ kaũntinĩ ya Bomet, na vala kwa vamwe matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maimweta ta ũvathĩte ene nthĩ ma kuma kũla umĩte na kũthingĩlĩĩla kana ndasyoke ĩngĩ kĩvĩlanĩ. Sasa hii maneno ya uongo ndio ilifanya mimi nikakosana na Ruto. Unadanganya mpaka watu ya nyumbani. Wale watu ya jamii yako unawadanganya. Mambo ya damu, mliambiwa hapa mtajengewa. Iko? Barabara iko? Sasa nyinyi Singapore mtafika namna gani na hakuna barabara? Ni uongo, si uongo? Mshikamano ili Ruto awe one term. Hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye. Hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Juzi Ruto akasema, "Huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake." Yeye kabla aende Tseikuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Aineenea kĩsionĩ kya Ekerenyo kaũntinĩ ya Nyamira, Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kwa mĩtũkĩ kũthiana kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, na ũla kwĩanana na gavana wa Siaya James Orengo eekie kũawa. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega, akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest, tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Atongoi aa ĩngĩ nĩmaweta Ruto ta wĩmetwe nĩ ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti. Wamala aitũla mũtĩ ũthũkũmi wa SHA na kũathana moosa silikalĩ makavetanga walany'o ũsu wa SHA. Bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama. Ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha, she, shi, sho, shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice, because the country wants us to work together so that we can save this country. Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa, sisi yote tuunge nini? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Moses Mita, ũla nĩ mũũngamĩi wa ward inya sya Kangundo kana sub-county administrator, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩendee kũvikĩa isio syonthe kĩ-maendeeo syĩvo ila ivathũlĩtwe myaka mingĩ. Mita aineena kĩsionĩ kya Kangundo ya ĩũlũ, o ta ũu nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩla mĩlati ta malelũ ĩkũthĩnĩkĩwa. Yĩelesye kana no nginya ene nthĩ meyumĩlye maovisinĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ isionĩ sya ndũanĩ kũelesya mavata moo vate kũvindĩĩsya. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Moses Mita aweta kana mavata amwe no nginya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee na ũthĩnĩkĩa maũndũ ta malelũ. Ĩweta kana malelũ maingĩ nĩmanangĩkaa ĩvinda ya mbua, na silikalĩ no nginya ĩthiũũke na ũkunĩkĩla kw'onthe kũla kwĩna mathĩna, kũĩkĩĩthya kana ndambũka inavĩngĩĩsĩka kwĩthĩwa mwene nthĩ ena ũthasyo wa ũthũkũmwa. Kwĩ mavata meũkaa, no kethĩwa ĩvinda ĩkuvĩ yĩvĩta ĩmasyoka ĩngĩ. Tyo tũye kwakya, na tyo tũkwĩw'a nzaa. Nĩasya mavata amwe ta ma lelũ, ona ngatema lelũ ngasyanakavya ata. O mbua yaua ĩsyokaa ĩngĩ keka ata? Ĩkananga. Lakini nũndũ ĩtinga ĩnĩsĩ no mbikĩtye vaa, na ĩnaete yĩngĩ, ĩnyamũ yĩngĩ mũnaendaa kwĩloela ũndũ yĩthũkũmaa. Yĩiseũvya nzĩa yĩ vaa yĩu. Nĩmũmĩsĩ? Ĩnyamũ yĩu, nayo kũyĩete ti kĩndũ kĩ laisi nũndũ ti monekangi. Na wau eka no mwambĩĩe kwona asu mekũka makeka na kendũ kau ũu, yĩmaanisya mwaki wa Wavinya Ndeti nĩwĩkie ata? Wĩ kw'o na nũendee. Aendee na ongela kana kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na ũkunĩkĩla isio mbingĩ ila syĩthĩĩtwe itakwatĩte maendeeo. Aiweta kana vena mĩvango mingĩ yongeletwe na ĩtanonekaa katĩkatĩ wa ene nthĩ, na maũndũ ala mevo kwa oyu nĩmaĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwaunĩka na vai ndovi inatũmĩka naĩ kana kwa nzĩa ila itaĩlĩte syetetwe kũtethya mwene nthĩ. Vaa silikalĩ ũsu now'o noonie syana tũyũka kũũ kwa ma assistant chief, mũkewa tũnengei syana ilĩ iikatrainiwe Masakũ. Nyie kyu ndinoonaa. Mbona ĩ, kũnaĩ o silikalĩ ingĩ sya kaũnti ĩ, mbesa ithi inaendaa va? Mbesa ti kwĩwa inaĩsawa, ikai ikathooa itheka, ikai ikaka myako, lakini ngavana Wavinya Ndeti mbesa isu akwetye kwĩka ata? Kũmũetee. Lakini ila isio imwe ikothete kũla ũthũkũmi. Kana andũ vailye ata? Nĩsyo ila isio wĩthĩaa syĩmbinĩĩe kĩ kyaũ? Kĩ maendeeo. Nĩ kumana na kĩ valũa kũlya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũtũmĩa maovisa ala me isionĩ syoo ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũnengane mavata moo, ethĩwa matetwe kũmathũkũma na angĩ kwĩyumĩlasya ĩla meenda umĩlya monyungunyĩsyo kana o mathĩna angĩ kwĩthĩa kana nĩmew'ĩka na kũtethw'a ũndũ vaĩlĩte. Vata waumĩla mwatũkũnĩa simũ. O na ũngĩ tũyonaa vata wa ũtwaa Masakũ, nũndũ ngavana nũtũnengete ũtonyi wa kwĩka ata? Wa kwĩanĩĩsya. Nĩngĩ mama vai vala wĩ yu kũthũkũma. Tyo mwĩsĩ ve kĩwanza vaaya kĩna Inene Forest? Tyo mũkĩsĩ? Mweew'a twatangaasa ũkai, kĩwanza kyu nĩ kyenyu, na vaĩlĩte ĩtha ve camp ya kwĩka mazoezi. Nĩ sawa? Kĩwanza kyu kĩkatw'ĩka naĩ kĩũthũkũma, wĩsa ĩthĩa nao nzĩa ingĩ tũũkũlany'a, kĩw'ũ tũũkũlany'a, nĩtwaĩka ata, nĩtwakwata ũsũngĩo. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũtalo mũnene wa mũika va Kenya ũemete kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nũndũ wa kũkosa mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka va Kenya, IEBC. Amũika maineena ĩvindanĩ yĩla matwaĩĩsya kĩkalo kya kwosa mawoni na ũneenany'a na maovisaa ma nzama ĩĩ ya IEBC nĩmenda nzama ĩsu yĩthĩwe na umĩlu na kwĩyĩũngamĩa ĩvindanĩ ya ũsakũani, vala namo maovisaa aa ma IEBC maelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma na umĩlu kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kula. Daniel Mwongela nũkũelesya. Maineena nthĩnĩ wa walani wa kwosa mawoni na kũneena na maovisaa ma IEBC, ũla watwaĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, nĩmaelesya kana thĩna mũnene woo nĩ kwĩtha mate na mũĩkĩĩo na nzama ĩno ya ũsakũa na mĩvaka IEBC, na ĩngĩ kwĩtha mateũkonw'a mavindanĩ ala kwaumĩla mavuso. So, nyi mna argue sisi hatufanyi registration, si ndio? But I have a challenge for you, IEBC. Nyi wenyewe mko hapo. I think mnaitwa Independent Electoral and Boundaries Commission. But you guys don't portray that. Yeah, let me be open. Why? Kawaida tu elections zikiwa run, kuna ile masaa ya kuzima nare, votes zina change. We've seen that. What I mean ni, I don't know why, it's not a coincidence, si ndio? Yeah. But normally, it happens. Kila time tu elections zikiendelea, lazima nare iende. Kuna vitu tatu ningeomba mtufanyie. Kama kuna nafasi ya wanarika mnaweka hapo, mnatuwekea na wale watu wako na pesa, mnawaita madynasty, wako na pesa kuliko sisi, na mnasema election ni free and fair, lakini mnapata hao watu wakienda ground wanatoa pesa, wanapea akina mama unga, maleso. Mwanarika kama mimi, natoka kukata makaa, sina kitu ya kupeana. Sasa mimi sitakuwa na hiyo nguvu. So ingewezekana nafasi ya chini kama ni ya MCA, tuweke wanarika peke yake, wale watu wako above 35 years waanze hapo kwa MP, kwa sababu tuwapea nafasi. Ũndũ wĩ o vo, makomishona ma IEBC, Evo Ann Nderitu na Doctor Otulala Mukwana, nĩmaelesya kana ve na vata mũnene wa amũika kwĩthĩwa na ũmanyi. Maelesya kana IEBC ĩthĩĩtwe ndĩtũlwa mũtĩ kumana na makosa mateũkonĩa nzama ĩno. He said it is the politicians. Na ndilo tatizo tulilonalo, dadangu commissioner. 70% of the blame that IEBC carries today, which is leading to the voter apathy, is historical. We are paying for the sins of our fathers. Yeah. And we ask ourselves, in 6 months, tumeiba kura ya nani? We are 6 months old. Tumeiba kura ya nani? Hata boma la mtu mimi sijavunja. But the blame is so huge, and when you know that 57% of the voting population are young people. 57%. Sasa mkituambia nyinyi, oh, sijui election, sijui what, you're already 57% of the voting age. You see, you don't engage in civic engagement without a clear point. What Nĩ wa kĩkalo kĩ amũika nthĩ yonthe nĩmaendeea na ũkũlũ kwĩyumĩlya kwa kĩlungu kĩnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Wasya woo ũvikie kwĩw'ĩka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa mwakanĩ wa 2027. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩonzonĩ kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi ũmwe kuma isionĩ sya Mwingĩ kwa ĩsyĩtwa Engineer Amos Mwema nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa ũseseei wa nthĩnĩ kwa kĩla ũkũweta tayo ĩthĩĩtwe ĩkũthothea nduuthĩ sya kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ala meũvĩnga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Amos nĩwaweta vai mwene nthĩ wĩna ũthasyo wa kwĩtha na nzeve ya kwĩtĩkya methoi na mavuti, ateo silikalĩ kwĩsĩla volisi aiweta kana volisi nĩmo methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ kũvalany'a mĩkutano ya ũlei. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Engineer Amos eweta vai mwananzi vaa Kenya wĩna ũthasyo wa kwĩthĩwa na ĩvuti kana nzeve ya kwĩtĩkya methoi ila syĩthĩĩtwe iitũmĩka kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ala meũvinga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kĩtuminĩ kĩu, aiweta nĩvatonyeka ũkethĩa silikalĩ yĩũtũmĩa nzĩa sya mbũlĩli kũkita atongoi ma ũlei. Nĩtũkwona mĩkutano ya kĩsiasa ĩla ĩvangĩtwe nĩ opposition yĩũthokoa, na kweekwa ũkunĩkĩli tũikwĩsa kwona wumĩlu wa vala ithokoo isu. Mwene nthĩ nde na mwanya wa kũown tear gas. Mwene nthĩ nde na mwanya wa kwĩkala na ĩvuti. Na nĩtũkwona tear gas kwĩsw'a katĩkatĩ wa mĩkutano. Yu ũkwĩsa kwĩthĩa nĩtũkua kĩndũ kĩu kĩtotwĩka nesa mũno. Kwoou nenda ũtũla silikalĩ mũtĩ mũnene, na nĩ kenda twasye kana nĩmeke kwenda ũvalany'a mĩkutano ya kĩsiasa ya opposition. Ainengana ngelekany'o na mbũmbano sya atongoi kĩvathũkany'o sya oyu mĩtũkĩ, Engineer Amos nĩwaweta kana nĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũlei kwĩthĩĩtwe na nduuthĩ kũu mbũmbano sya silikalĩ ionekaa kwĩthĩwa na mũuo, kĩndũ kĩla kĩkwonany'a mũvĩa wa ũseseei kũekea ngalĩko ĩmwe. Nũndũ twasisya mĩkutano ĩla ĩthĩĩtwe kwĩkwa nĩ ũpande wa, kwoou ethĩwa ve mũndũ ũtonya ũkwatwa nĩ mũndũ ũla ũnanenganie tear gas ĩsu yĩketw'e vu katĩkatĩ wa andũ. Nũndũ mũthenya, the same same day, o mũthenya ũsu, Sifuna anaĩ na mũkutano. Oburu Odinga anaĩ na mũkutano ũngĩ kũya Siaya. Na twĩnoona kaũ. Ĩla Sifuna waĩ Kitengela, Oburu aĩ Mombasa. Mombasa tũyaona kaũ. Ũndũ kaũ, opposition no metae kaũ. No metae kaũ. Ũndũ matasovya kaũ wa kũthi ũvũa andũ asu me katĩ ka silikalĩ. Ũneeni wa Engineer Amos Mwema ũkaa ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa ĩũlũ wa nduuthĩ sya mbũmbano sya ũlei, Amos aimũtũla mũtĩ Murkomen kwa kĩla ũkũweta ta wekeete ngalĩko ĩmwe. Bwana Murkomen, nũndũ nĩwe ũtongoesye mũlengo ũũ wa security, ndũkese kũexpect kana ve vandũ vangĩ tũtonya kwelekelya yangi itũ. Kwoou ethĩa nĩtũkwona nduuthĩ katĩ ka mĩkutano ya kĩsiasa, maangi maitũ monthe twĩkya vala wĩ, na nĩwe tũũtũla mũtĩ ũla mũnene. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlya we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nũemetwe nĩ wĩa na etongosya kwa taamu ũmwe. Na ĩndĩ isu isyo ndeto ila meetha maineena nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, mayasya kana makamwĩnũkya ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. We wĩ na woni wĩva? Tũtũmĩe yĩ kana yĩ na ũelesyo waku, masyĩtwa maku, na vala ũendee na kwĩloela ũĩ kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndisoma o ũtũmani ũmwe na mũndũ ũkwasya, ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na atongoi asu. President Ruto nũemetwe nĩ wĩa, syĩndũ ila nũkwĩka ii na ũtethyo kwa mwene nthĩ, kwoou nĩ one term. Na ĩndĩ ndawetete masyĩtwa make, o tondũ naweta, tũtavye masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi wokavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwa. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Silikalĩ nene nĩkwĩthĩwa ĩiendeesya ĩseso ya kũnenga mũika ilovia sya Nyota ĩvindanĩ yĩte vaasa ĩtina wa kwamba kũnengane kĩlungu kya mbee kya ilovia ithi kwa amũika nthĩnĩ wa kaunti syonthe vaa nthĩ ya Kenya. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ mũandĩki mũveanĩ wa viasala nini Susan Mang'eni avikĩte mbee wa nzama ya ũtandĩthya mbunge nene, vala waweta kana amũika ala meũkwata ilovia ithi no ala manatandĩthisye ilovia ila mananengetwe ĩsesonĩ ya mbee mwaka mweũ. Nũkũelesya. Sũngĩa makũlyo kuma kwa ambunge na ala nĩ amemba nzamanĩ ya ũtandĩthya mbungenĩ ya katĩ, mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa viasala nini Mwandu Susan Mang'eni nĩwaweta kana kwambĩĩa kyumwa kyũkĩte, silikalĩ nĩkwĩthĩwa yambĩĩsya ĩseso ya kũmanenga amũika maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kwambĩĩa viasala na ilovia ila silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩimanenga sya kĩnandũ kya Nyota. When people were applying, they were told it would be 50,000. There are other things that have taken place. Now, when are you giving the second tranche? Because it's long overdue since you dispersed that side. We are now beginning from this week the mentorship period, and I think alongside that we'll also be doing, we'll be monitoring and evaluate as these young people now get to launch their business ideas. We'll start measuring some of the success stories and documenting. So we are working on that. And as we also submitted earlier, this will be the time also I will invite other key stakeholders to come and support these young people, especially hand-holding them and advising them accordingly, because they're at the stage where they need advice on how to utilize the resources that they have access so far. Ng'eni nĩwaweta kana amũika ala methĩwa maikwata ilovia ithi kwa ĩla ya kelĩ makethĩwa mayamba kwĩkĩwa kĩthiminĩ ũndũ matũmĩĩte ilovia ila mananengiwe sya mbee nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa walany'o ũsu wa Nyota. For you to get the second installment, then it will be merited in terms of what you've done with the first installment. So we, after the disbursement, which we completed 2 weeks ago, we now going to mentorship for 2 months. After that, they'll come back to classroom training, physical training for about 3 days on market linkages and on how to better the ideas. Thereafter, they'll receive the second installment and final, and then they go again to another 2 months mentorship period. And we hope with that kind of support, the 6 months will be able to help them refine their business ideas. Kavindanĩ o kau, PS Mang'eni nĩwakathĩa kĩnandũ kya Hustler Fund aiweta kana ta kyũkĩlĩtye atandĩthya aingĩ mũno, vala waweta kana atandĩthya amwe vaa nthĩ ya Kenya nĩmethĩĩtwe mayia savings syoo kĩnandũnĩ kĩĩ. And also seeing the growth in savings. Growth, savings is an indicator of the success of this fund. And especially now that we have about almost 250,000 Kenyans who have decided to save voluntarily without even being asked. We've not even done publicity around it. But they found a home in Hustler Fund to put their money, which has since grown to almost 800 million. It is a story. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mwene nthĩ ũmwe ũla wĩthĩawa na mamutha me mwanya kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo wodinĩ ya Kĩee kwa ĩsyĩtwa Petronila Ngina nũendee kwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũiita kĩtau kĩla kĩnamũkwatie kũũnĩ kwake ĩtina wake kũvivũwa nĩ kĩatũ kyake kya kyũma kĩla wĩthĩĩtwe ayĩkĩa. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩtau kĩĩ ta kĩkalĩte kwa ĩvinda ĩasa kĩteũvoa, ũndũ ũla ũendeeye kũmũtũnga na ĩtina kĩũkwati na kwĩkumbĩlwa nĩ maũmũ ma thayũ ĩtina wake kwĩthĩwa aneemanthĩa ilovia kũtwaĩĩsya maũndũ make ĩvinda ĩvĩtũku. Titus Makau ena maũvoo. Kwĩanana na nzama ya kũkitana na ũlũsani ya EACC nĩ kana isio ilĩ sya itheka syaĩ na ĩkoani kuma mwaka wa 2015 na 2020, vala ivikĩie kũtũngĩwa ĩtina wa ĩkoani yĩĩ kũamũlĩwa kotinĩ mũnene. Is part of Kenya Railway land, which was hived off and sold to third parties, sometimes in 1999. In the year 2015, Kenya Railways filed a suit, and we also filed a suit as a commission. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma ngewa ĩsu, nĩtwĩthĩwa tũimĩsisya na kũnengelelya ĩngĩ twamina na kũmĩseũvya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Twende chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Ellen? Unasema Ellen? Mambo ya Ellen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Ellen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Ellen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Ellen wako. Ellen Tea. Majani chai halisi. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya na tũitũngĩlĩla maũvoo ala nĩ na kũnengeleelya vau mbeenĩ nĩ kana mwene nthĩ ũmwe ũla wĩthĩawa na mamutha me mwanya kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo wodinĩ ya Kee kwa ĩsyĩtwa Petronila Ngina nũendee kwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũiita kĩtau kĩla kĩnamũkwatie kũũnĩ kwake ĩtina wake kũvivũa nĩ kĩatũ kyake kya kyũma kĩla wĩthĩĩtwe ayĩkĩa. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kĩtau kĩĩ ta kĩkalĩte kwa ĩvinda yĩasa kĩteũvoa, ũndũ ũla ũendeeie kũmũtũnga na ĩtina kĩ-ũkwati na kwĩkumbĩlwa nĩ maũmũ ma thayũ, ĩtina wake kwĩthĩwa aneemanthĩa ilovia kũtwaĩĩsya maũndũ make ĩvinda ĩvĩtũku. Titus Makau ena maũvoo. Neena na andĩki ma maũvoo, Ngina eweta o na ĩtina wake kwĩthĩwa ena mamutha me mwanya ta ũneekasĩte kwĩthĩwa aisuma mũendo mũasa kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo kũvika sokonĩ wa Mũtũlanĩ kũtethya wĩa wake wa kĩla mũthenya. Ekĩĩte vitii nongi kũkwata kyaũya na visi wa kamwĩlĩtu kake na kala nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Kasũngũnĩ, ũndũ ũla ũkwoneka yu ũendee kwĩthĩwa na vinya ĩtina wake kũvivũa na kwĩkĩwa kĩtau nĩ kĩatũ kya kyũma kĩla wĩthĩawa nakyo kũũnĩ kwake. Nĩ PWD, nĩnĩthĩĩtwe ndĩthũkũmĩa vaa Mũtũlanĩ kũtuma ngũa, na o in the process ĩyo ya kũendeea na wĩa ũla nthũkũmaa, nĩnookie nakwatwa nĩ kĩtau kũũ. Kĩtau kĩu nĩkyookie kyambĩĩa vaa ngũlimũ kũũ kwa aũme, vala kyekalile ta ĩvya, syambĩĩe tondũ wonaa ĩvya ya mwaki, na syaya ngũlimũ. Weethĩa syaya ngũlimũ syamina, weethĩa nĩ kĩnene. Na ĩndĩ no naendie sivitalĩ, ndakĩtalĩ andiita, neongwa ndawa, nakyo no tũendee na kũiita, na ti kĩseo. Nĩ ũndũ ũla ũkũweta ta ũendee na kũmũemeea mũno, ayumbũla ta ũendee na kwĩkumbĩlwa nĩ maũmũ ma kũkwata kyaũya na visi wa kamwĩlĩtu kaa, ayongela kana asyai ala ũtonya kwĩkwatya kũmũkwata mbau ta methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ ũwau kwa ĩvinda ĩasa. Form 2, nĩngomanaa na challenges sya ũmũsomethya na maisha, ta o kũya, o mĩkĩĩle, ũkethĩa tũvesa ĩ tũnini, na ũtethĩana na mathĩna maingĩ mũno ma ũmũvĩa fees. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya nongi kũmwĩtaana kuma thĩnanĩ ũũ. Akwata o andũ mandethya, nũndũ numaa o mũsyĩ nĩthulĩte, ndembeaa na ndata na kĩatũ kya kyũma, na ngakwata o andũ mandethya, ngavoa kĩtau, na mwana wakwa akasoma, nyie no ũendee o na wĩa ũũ wakwa, ũkethĩa no naendeea na kwĩyĩũngamĩa kĩ-maisha. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kĩkingo wodinĩ ya Kee, sub-kaũntinĩ ya Kaiti, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũvea wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, nũkwatĩte ũkĩlyo mũnene nthĩnĩ wa kwosa na kũtũnga itheka sya mwene nthĩ sya kĩmanza kya milioni 281 kaũntinĩ ya Mombasa, wĩ mwamba na mũvea wa Kenya Railways. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, director wa maũndũ ma mĩao mũveanĩ ũũ wa EACC, David Too, nĩwaweta imwe sya itheka isu nĩ sya Kenya Railways, ila syoosiwe na kũthoow'a ũtee na mĩao kwĩ andũ mbene myakanĩ ya 90. Angelina Musee ena ĩlivoti. Kwĩanana na nzama ya kũkitana na ũlũsani ya EACC nĩ kana isio ilĩ sya itheka syaĩ na ĩkoani kuma mwaka wa 2015 na 2020, vala ivikĩie kũtũngĩwa ĩtina wa ĩkoani yĩĩ kũamũlĩwa kotinĩ mũnene. Is part of Kenya Railway land, which was hived off and sold to third parties, sometimes in 1999. In the year 2015, Kenya Railways filed a suit, and we also filed a suit as a commission in the year 2020. Both suits were heard in the High Court at Mombasa, and the High Court delivered judgment in favor of Kenya Railways and EACC. So this was a recovery through the joint effort of the owners who are Kenya Railways and EACC, and the land is valued at around 175 million Kenya shillings. Itheka ii ilĩ na ila nĩ sya Kenya Railways nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 175. The judgment has been delivered in the High Court at Mombasa, and we shall proceed to execute the judgment once the stay that is pending has lapsed. So it is something that we are proud of to have recovered, and we will continue to recover more parcels of land which belong to public institutions. And as you are aware, EACC has been in the forefront in filing suits for recovery of parcels of land which have been illegally alienated and sold to private individuals. Ila ingĩ ivikĩie kũtũngĩwa nĩ imwe sya isio sya itheka ngalĩko sya Chuda, na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 91, syonthe ila iminanĩte na kũtũngĩwa mĩtũkĩ ĩtina wa mwamũlo wa koti yũka itheka sya kĩmanza kya milioni 281. We like to say that Kenya Railways has been very proactive in defending and making sure that the railway property vested by the public remains the property of the public through Kenya Railways. We've been following up this case since 2015. We were enjoined in this case in 2020 by the Ethics and Anti-Corruption. So yes, it has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mo mbona meyĩtaa world champions? Kana ĩndĩ ti mo, aiee nĩkwatya nomo, na yu ĩ, ko vaendie ata? Nditikũ ĩtonya ũkwata mĩmeo ata asindi ma ndunia? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ndyaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie ndyĩtawa Rockefeller Mũtũa, wendeew'a mbĩte kũzũ na ũthokya tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na mathaũ ma Kenya Premier League vala maendeeie na ũkinywa wikendi ĩĩ, na vala Gor Mahia na AFC Leopards onthe mekwatĩie poindi itatũ kũsonga na mbee nthĩnĩ wa mũũngamo wa lingi ĩsu. Mwandĩki witũ Joseph Kĩilũ nũtũandĩkĩte kuma iwanzanĩ isu sya Kenya Premier League. Coaches, katine o vanini. Curtis Wekesa. Mathaũ ma KPL wikendi nĩmathaũkiwe na vala maũsũngĩo make meilye ta ũũ. Kakamega Homeboyz natandĩkie imwana sya Sofapaka mbao 2 kwa vathei, imwana sya AFC Leopards itandĩka Posta Rangers mbao 2 kwa mbao 1, Shabana yatandĩka Tusker mbao 1 kwa vathei, Murang'a Seal yatandĩkwa nĩ imwana sya Bandari mbao 3 kwa mbao 2, Kariobangi Sharks makwadra mbao 1 kwa mbao 1 na imwana sya Mathare United, Nairobi United yatandĩka Bidco mbao 3 kwa vathei. Wakyumwa nĩ kana Gor Mahia manakũnie KCB mbao 3 kwa vathei, Mara Sugar yatandĩka Ulinzi Stars mbao 2 kwa mbao 1, nayo Police yakwadra vathei kwa vathei na imwana sya APS Bomet. Coach mũnene wa kĩlavu kya APS Bomet, mũndũ wĩ Pamzo, aineena eina ũũ waweta ũkonie ĩthaũ yĩu. Na ukikuwa ugenini alafu upate point moja, hiyo ni sawa sana. Alafu kitu imenifurahisha leo, leo hatujafungwa bao yote. Unajua kila mechi imekuwa mpinzani anafunga, anafunga. Lakini leo tumejikakamua vizuri na nafurahia sana hiyo sare. Then pia mvua kidogo imeharibu game, lakini timu zote zimekuja zikang'ang'ana. Hizo dakika za kwanza tulikuwa na nafasi zetu, mpinzani pia alikuwa na nafasi zake, lakini hivyo ndio imekuwa. Lakini nafurahia sana matokeo ya leo. Tumepata majeraha, jeraha la goalkeeper mapema, dhani ataangaliwa na iko aje, lakini game yenyewe I think mvua imeharibu sana. Tulijaribu kadri ya uwezo wetu, na mimi nashukuru Mungu kwa hiyo point moja, kwa sababu yenyewe the conditions couldn't allow us to play mchezo wetu wa kawaida, but good fight from AP Bomet and yeah, wacha tuendelee kujipanga tuone kama tutapata ile inakuja. Mbikĩa vau nĩ kana imwana sya Gor Mahia nosyo syendeeze na ũtongosya mesa ya KPL mena point 46 ĩtina wa mathaũ 21. Ngilipoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Joseph Kĩilũ. Curtis Wekesa, inaletwa mali ndefu, goal! Amekataa Mbulu. Nĩ mũvea World Champions, yani.